Meunyoe beutôi gata taneuk tamong dalam syeuruga, kenapa engkau enggan berbuat amal kebajikan? Kenapa engkau tidak mau berbuat amal kebajikan? Meunyoe gata talakée ridha lôn, meunyoe gata tapreh ridha lôn, geutanyoe udeb lam donya nyoe teungku cit lagée nyoe. Ka lheueh tapeugah, "Wa ridhaka mathlubi," lôn ya Allah kuduek lam donya nyoe kupreh ridha Droeneuh. Meunyoe malam nyoe neubri ridha keu lôn ya Allah, lôn singoh beungoh jeuet maté ju keudeh. Adak hana udeb lé, hana peue. Lôn duek lam donya udeb gasien papa. Sakét makét meudeurita lôn lam donya ya Allah. Memang lôn teupeue udeb lam donya nyoe meudeurita. Teutapi ya Allah, aku memohon padamu, jangan Engkau kunci keridhaan itu kepadaku. Berikan ya Allah ridha Droeneuh keu lôn. Teuma tanyoe han deuh tadeungoe watée geutawarkan lé Allah. Ka pike droe keu manusia mangat bak kareumpok ridha lôn. Na syarat untuk kujok ridha. Ilôn ya Allah Taala bék meusaboh syarat, meusiribée boh syarat pih kuteurimong. Asai beuneuridha ya Allah, adak beurangkapeue syarat kutuwong. Nyang beutôi ka peugah, beutôi ya Allah, meunyoe beutôi, kupeumaté lakoe kah yatim aneuk keu jeuet. Ilôn ya Allah na, peue meulakoe nyan maté kumeukawen lom, maté lom jeuet cit, nyang peunteng ridha Droeneuh. Nyang ka jeuet bék weueh-weueh. Oh, kutuba keudeh maté lakoe-lakoe teuh bak ridha. Nyan cit göt hana keumah droe-droe teuh. Allah Taala akan geutuka nyang galak geutanyoe. Seulama geutanyoe mantong galak até deungon asoe donya nyoe, kita tidak akan mendapati ridha Allah. Neucitanyong lé teungku nyang pat dayah ubé raya, hayo dan tapeugah haba lam lampôh dayah. Nyan pat seumeujid, nyoe pat dayah. Cit lam komplek pesantren tapeugah haba. Ilôn hantom kudeungoe haba lagée meunan, hantom neujak beuet ka hantom na. Sibok droeneuh. Ci jak beuet na peue hana dayah. Maka lé gata adoe-adoe lôn nyang teungoh tabeuet, bék ragu-ragu. Bék ragu keu Allah. Bék ragu keu janji Rasulullah. Bék ragu ata nyang ka lheueh geupeugah lam kitab. Ata nyan ata ka pasti. Ureuëng mita iéleumé agama lillahi ta'ala, ureuëng nyan akan geupeumulia lé Allah. Hana ceurita ureuëng mita iéleumé agama nyang lillahi ta'ala hina dalam dunia nyoe. Man di lawét nyoe ka ipeuhina ulama gob, ramé ureuëng teunak ulama gob. Nyan hana tapeugah. Ureuëng hana turi agama ti teunak. Bungéh, kapulan kapuléng nyan kon fitnah ngku. Perjuanganmu sudah mulai dekat untuk diterima. Iblih susah hai. Susah hai Iblih. Watée ngieng nyang aman ureuëng peutimang agama, susah hai. Nyang keujeuet macam cara diolah. Han jeuet itamong bak lakoe, itamong rot peurumoh. Hase itamong rot peurumoh, itamong rot aneuk. Hase itamong rot aneuk, itamong rot tuan. Hase itamong rot tuan, itamong rot bisan. Hase itamong rot bisan, itamong rot meulintée. Nyang peunteng tanyoe beureuloh. Peue treuk ipeureuloh lé Iblih? Ipeureuloh tanyoe di ateueh janji tanyoe deungon Allah. Maka ngat bék reuloh geutanyoe. Ha, taikat bacut nyoe jeuem pih ka poh 11 lewat 10. Janji lôn ka trok. Ka jeuet po? Ha, ho na. Ka deungoe na. Ka seb. Ata ura awak lagoe nyoe. Tengok teukel buyong-buyong bagi-bagi ba kafé lam buyong ka iba dungki-dungki. Droe gohlom na. Oh, salah jeuem droe keu beutôi. Apa tu kah? Nyoe poh 10, poh 11 lewat 10. Ya. Ka seb. Nyoe hai. Neupeujin. Kai lôn nyang susah keunoe, nyang bék keucewa. Ék weueh na meunyoe kutreun? Nyoe bak ilanya gob ék weueh na. Meuleumpah udoe pakai. Sabab geuwasiet bak lôn sabe lé gurée-gurée, lé gurée-gurée lôn, até meureumpok geupeugah, "Aneuk tuah, kupeuingat kah beuh." Putra nyang payah lôn ingat, Abu, bék roh gata ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad. Bék roh gata ureuëng peuweueh umat Nabi Muhammad. Ka mita cara aneuk meutuwah, bék na hamba Allah nyang keucewa deungon udeb gata. Artinya, bak sesuatu yang memang dalam aturan han jeuet keu dosa, jangan kecewakan mereka. Cuma ni droeneuh, ha, neupeugah weueh neuh. Kubeudôh lôn, kuduek lôn, meuweueh treuk lôn, susah droen bagi. Ha, nyoe ba aman-aman. Maka boh jeuet cit, nyoe tameudamé, Jeuem sit ka poh 11 lewat 10. Ha. Tawoe ngon masalah Isra Mi'raj beu. Sabab nyan tapeugah mandum teungku habéh. Memang habéh. Taneupeugah Isra dan Mi'raj nyan beupanyang habéh. Nyan bak tamulai daripada subhanalladzi asra, subhanalladzi, nyan inan na pertanyaan nyang wajar untuk geutanyoe pertanyakan lagée haba bunoe. Subhanalladzi, maha suci Allah. Pakon geumulai dengan subhanalladzi? Kenapa tidak dengan alhamdulillahilladzi ataupun la ilaha illa huwa? Asra, ataupun dengan kalimat-kalimat yang lain. Tapi geumulai dengan subhana, dengan makna secara garis kasarnya, makna harfiahnya subhana, maha suci Allah. Kenapa tidak dengan alhamdulillahilladzi, segala puja bagi Allah yang ka neupeu-Isra Nabi Muhammad? Karena Isra Nabi Muhammad rahmat keu geutanyoe. Jak Nabi untuk Isra dan Mi'raj rahmat bagi umat, rahmat bagi sekalian alam. Kenapa Allah menyebutkan dengan subhanalladzi asra? Dan geutanyoe hana pakat reuncana tuka ayat nyang peureulée tateumanyong daripada subhana nyan pakon. Peue teuma maksud dilalah madlul jih ho? Nyan meunyoe teuka di tapeugah teungku panyang. Nyang keujeuet. Ha. Tamulai tangian, hana reumpah peugah peue laén. Inti. Ha, óh lheueh nyan meunoe lom asra. Jak malam, meunyoe uroe hanjeuet na sweeping. Keupeue meucéh malam geuba, pakon han uroe. Óh lheueh nyan, minal Masjidil Haram. Dari Masjidil Haram jak u Masjidil Aqsa. Pakon han dari Masjidil Haram langsong ék u langét. Keupeue jak u Masjidil Aqsa lom. Peue teuma na peureulée jak u Masjidil Aqsa. Na meudeh watée beuôk kon jak aju keudeh langsong. Pakon? Teuntée saja na hikmah. Peue teuma hikmah? Óh lheueh nyan na neupeugah, "Barakna haulah. Barakna haulah. Linuriyahu min ayatina." Ada sesuatu yang Allah Taala ingin nampakkan pada Nabi Muhammad. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, peue-peue nyang geupeuleumah lé Allah Taala, nyang ka lheueh Allah Taala peuleumah nibak malam nyan bak diri Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan ujong daripada ayat, "Innallaha huwas samiul basir." Allah Taala, "Innallaha samiul basir." Allah Taala Maha Mendengar, Allah Taala Maha Melihat. Nyan lagée nyan teungku nyang meunyoe teuka di tapeugah deungon makna harfiah ataupun terjemahan bebas nyang na daripada ayat subhanalladzi asra bi abdihi. Cuman bunoe tanyoe tapeugah, ada kaitannya perjalanan Nabi menuju Mi'raj Nabi. Ék keudeh watée Allah Taala mulai dengan subhana. Jangan pernah kita menyangka yang tidak-tidak, berprasangka yang tidak diizinkan oleh Allah. Bék óh watée tadeungoe lé geutanyoe Nabi geubeudôh geuék u langét, Allah Taala i langét, kon. Nyang keujeuet geujaweueb dengan subhana. Jangan pernah engkau menggambarkan sesuatu yang dapat membawa kekurangan kepada Allah. Bék meunan cara meutuah. Allah Taala qiyamuhu binafsih. Allah Taala punya sifat. Sifat Allah Taala qiyamuhu binafsih antara lain, Allah Taala tidak membutuhkan kepada tempat. Allah Taala tidak berhajat kepada siapa-siapa. Qiyamuhu binafsih. Makna qiyamuhu binafsih, Allah terkaya dengan sendirinya. Allah Maha Kaya. Allah tidak berhajat kepada siapa-siapa. Jadi, Allah Taala ka di langét, Allah Taala na, tapi Allah Taala hana teumpat, hana jihat dan lain sebagainya. Pakon teuma Nabi geupeuék u langét, meunyo Allah Taala ka i langét? Nyan karena na jawab, na hal-hal yang lain yang neujaweueb lé Allah dengan jawaban yang sangat singkat. Kalau seandainya Allah Taala geuneuk permudah, semuanya bisa mudah. Buktinya, bak malam Isra dan Mi'raj, han logika dengan pikiran manusia, tapi logika dengan keyakinan yang ada dalam jiwa, logika dengan iman. Meunyo ureuëng meunyo tanyoe ka beutôi iman, nyan hana tateumanyong katanya. Cuman, nyang masalah dengan geutanyoe, tanyoe geuyue tamong lé Allah Taala dalam Islam beubeutôi. Intang teuh tamulai phon. Intang teuh tamulai ngat bagah beutôi Islam. Nyang peurtama ilée, tanyoe beuna iéleumé. Bil ilmi hayatul Islam. Beuna iéleumé fardhu ain sajan teubek beu-o teubat daya beuet. Lagée bunoe tapeugah, karena kesalahan daripada orang tua geutanyoe, akhirnya tanyoe uroe nyoe ya inong-inong hana beutôi tatom aurat. Karena mak tanyoe juga pih hana geutu'oh ileumèe agama, hana geujak jok tanyoe u dayah. Karena faktor kemiskinan lagèe bunoe tapeugah. Nyang keujeuet bèk gara-gara gasien ureueng hana meurumpok jak beuet. Dan bèk tapeugah gasien-gasien droe teuh. Meunyoe keu peue laén na pèng, meunyoe keu ileumèe keu agama hana pèng. Nyoe pih teungku nyoe kureueng aja tanyoe. Nyan meutamah geutanyoe ulok-ulok ngon Allah. Meunyoe keu honda kredit na dua-dua boh honda kredit na ngon tôp. Meunyoe aneuk i dayah, yue woe-woe. Nyan beutôi-beutôi kureueng aja ureueng. Tameudoa bèk na i gampông nyoe. Peue treuk makna kureueng aja? Kureueng ajaran. Hana peumahaman. Man geukheun keu ureueng aja ka geusingkat, biasa teungku ureueng Aceh geusingkat-singkat keudroe geuh. Ismail, Mae. Kan sering meunan kan? Maimunah, Munah. Ramulah. Nyang geuhôi Tirong. Meuka peue mangat babah geuh. Ho keuneuk jak, keuneuk jak bak Mai Mae, padahai Mai Mae nyan na nan droe geuh Aisyah. Meutuléh bak KTP, Aisyah. Itanyong lé ureueng, ho keuneuk jak, ho keuneuk jak, keuneuk jak bak Mai Dullah. Bak KTP kon Mai Dullah meutuléh, Aisyah, nyan mumang ureueng sikhan gampông. Biasa, ya. Jadi, bèk na peugah lôn treuk, gasa lôn marit, hana. Hana reuncana ku lôn kujak peugasa. Hai droe ku haloh peugasa-gasa that. Ka, geutanyoe nyang peureulèe geutanyoe. Allah Taala geupeuék Nabi Muhammad ék ho watèe? Nyan na jawaban. Nyang keuneuk jaweueb lé Allah Taala, Muhammad itu mulia. Makanya geupeuék maya. Ha, secara pemahaman, yang namanya tinggi itu adalah kemuliaan. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Islam agama tertinggi. Ketinggian Islam dimulai dengan ilmu yang benar. Setelah itu baru kamu paham di mana letak ketinggian Islam. Islam ada dengan banyak-banyak hal. Ada beberapa hal yang perlu disatukan untuk adanya Islam. Buniyal Islam ala khamsin. Islam ini ada karena ada lima macam. Ada lima hal yang perlu kita terapkan dalam kehidupan. Yang pertama harus ada syahadah. Yang kedua, dirikan salat. Sembahyang teungku bahagian terpenting daripada Islam. Ureueng nyang hana tiek-tiek boh Islam adalah ureueng nyang han tem tiek boh seumayang. Meunyoe geutanyoe roh ureueng seumayang jan-jan nyang galak, nyan Islam bak geutanyoe teungku hana jeulaih alamat. Óh lheueh nyan lom, Isra dan Mi'raj nyoe neucok Nabi geutanyoe lé Allah Taala meulalui deungon bantuan Jibril. Geuyue ba manyang jiôh, geuneuk jok lé Allah Taala sesuatu nyang sangat sempurna, keukuatan nyang abadi. Meulalui Nabi Muhammad, Allah Taala geuneuk jok benteng keupada hamba nyang beriman, nyang taat keupada Allah, geuneuk peuseulamat lé Allah daripada godaan syaitan, daripada tipuan dunia, daripada bisikan hawa nafsu yang menjerumuskan hamba itu ke dalam neraka. Nyan teungku faedah seumayang. Geujok lé Allah Taala hana soe. Malaikat mantong hana geubi jak keuneuk. Jiôh iho geujak jok. Geuyue jak cok manyang jok. Pakon? Bèk jiteupeue lé Iblih. Sedangkan ibadat laén teungku, inoe i donya geujok lé Allah. Puasa Ramadan sibuleuen peunoh. Inoe geuteurimong lé Nabi, artinya inoe i bumoe. Jakeuet inoe i bumoe. Haji dan umrah inoe i bumoe, dan hal-hal yang lain. Tidak dengan perkara salat. Sembahyang, sembahyang nyoe rahasia Allah. Karena dalam sembahyang banyak makna yang terkandung, banyak hikmah yang tidak sanggup kita pahami secara mudah, kecuali tanyoe orang-orang yang telah dimudahkan urusan lé Allah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Iblih peue tugaih? Inna syaitana ya'idukumul fahsya, inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya wal munkar. Inna syaitana ya'murukum bil fahsya'i wal munkar. Iblih ipeurintah geutanyoe untuk tapeubuet nyang hamé geu-eu lé Allah. Sembahyang, keupeue geuyue peubuet seumayang, Supaya geutanyoe bék rhot dalam buet nyang hana geugalak lé Allah. Buet hana galak Allah, na bak Iblih. Ureuëng seumayang seulamat daripada peungaroh Iblih. Meunan teungku makna jih. Maka dalam seumbahyang nyoe na hal-hal. Artinya ada sesuatu yang sangat mulia dalam seumbahyang. Tujuan tanyoe taseumbahyang siuroe simalam lima watée, peuék laporan bak Allah. Dari phon taseumbahyang ka tabaca, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Ka meunan takheun. Ya Allah, wajjahtu wajhiya, ya Allah, lilladzi fataras samawati wal ard. Aku berada di sini. Aku selalu, ya Allah, bermunajah kepadamu. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Udeb lôn, ya Allah, lahé batén, tuboh lahé lôn, tuboh batén lôn, até lôn, tuboh lôn. Uroe malam, ya Allah, lôn susun udeb nyoe, aku hanya menyembah di Kau, ya Allah. Nyan laporan. Suboh, Luhu, Asa, Maghrib, Isya. Limong go, sekali 24 jam kamu melapor pada Allah. Karena kita punya Tuhan, kita punya Raja, kita ini hamba, pekerja. Apa yang telah engkau kerjakan? Laporkan pekerjaanmu pada Allah. Ngon seumahyang teungku cara talapor. Nyang keujeuet beurangkasoe mantong nyang na dalam dunia nyoe nyang Islam, bék tinggai seumahyang. Peue sabab? Iblih sigoe ilawan peurintah, geupeucat dari syeuruga, geupeuwajéb tamong nuraka lé Allah. Itanyoe manusia dalam dunia nyoe ka 50 thon umu lam dunia, seumahyang teungku na meutan. Hana payah seuréng-seuréng that talawan Allah. Hana payah tajak paksa droe untuk meurumpok azab Allah. Iblih sigoe hana ipatéh peurintah. Gara-gara han itém sujut keu Nabi Adam, Allah Taala geupeurintahkan bak Iblih ngon malaikat geuyue sujut keu Adam. Malaikat geutém, Iblih idong cot, membusungkan dada. Takabur dia dengan Allah. "Aku tidak akan pernah mau menerima perintah itu, wahai Allah. Pakon lôn sujut keu Adam, pakon han jih sujut keu lôn? Kan awai na lôn inoe." Nyan geukheun takabur. Tok sigoe Iblih dilawan Allah, langsung geupeucat jeuet keu asoe nuraka. Hana lé dalam ridha Allah. Man itanyoe teungku, ka meuthon-thon, meubuleuen-buleuen, ka meulingkeue thon, meulingkeue buleuen, meulingkeue thon, bahkan ka tuha teuh hari, ka rab-rab jawai teuh, hana tasujut keu Allah Taala meusigoe. Soe lhok nuraka tanyoe ngon Iblih, neucibayang siat. Brok ureuëng hana seumayang teungku ngon Iblih. Iblih sigoe sagai, hana jisujut di ateueh peurintah Allah, hana jipatéh peurintah Allah, dan hana jitém sujut lé Iblih keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang, langsong keu Allah hana geusujut. Ma, hana bahagia ngon ureuëng hana seumayang nyan ureuëng peucat agama, ureuëng lheueh agama. He. As-salatu imaduddin. Nabi han geutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Sampai Nabi geubri thée. Óh watée geutanyong bak Allah, "Dubna ya Allah tanggong jaweueb?" "Muhammad, hana urusan gata ngon awak hana seumayang beuh." Nabi ban geutré nyan geupeugah laju. "Pakon ya Allah Taala hana urusan? Kiban cara Muhammad gata tabantu awak hana seumayang? Jih nyan hana jihadab lôn, jih nyan han jitém meuseulaweuet keu gata." Manusia yang paling berkhianat dalam Islam adalah manusia yang han tem seumayang, Muhammad. Ijih hana ilapor sapeue bak geutanyoe, hana ilapor sapeue bak lôn, dan jih han item tundok di ateueh peurintah lôn. Ilôn lôn peurintah bak ureuëng beriman, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Meunyoe gata meuiman, meuseulaweuet keu Muhammad. Awak hana seumayang, hana imeuseulaweuet, teungku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Meuseulaweuet dalam seumayang huköm jih wajéb. Ureuëng hana seulaweuet, han sah seumayang, han sép rukon. Óh lheueh nyan Allah Taala na neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Dudoe ata nyan jeuet keu doa tahiyat dalam seumayang. Nabi geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ureuëng hana seumayang, ureuëng hantueng gaséh sayang Allah. Óh watée tanyoe han tatem seumayang, nyan Iblih dikuasai keuhidupan geutanyoe. Ujong-ujong jih anco teungku udeb lam donya nyoe. Geutanyoe ka na takheun. Ha, nyoe peusoalan lagée tabunoe tapeugah. Bèk na peugah nyan biya apa nyang geupeugah haba nyan gamé misi droe geuh. Geuneuk udép misi BMU. Hai, BMU nyan kon partai. Nyan biya nyang geupeugah-peugah, tanyan keu politik. Ilôn teungoh huköm politik, ngat glah ku ngon Allah, ngat glah ngon Rasulullah. Teukeudi meunyoe nyoe huköm politik, pakon teuma meurusan that lôn huköm politik. Politik-politik lôn na lheueh rumoh aneuk yatim meu-70 boh ka. Ya awak nyoe nyang politik, rumoh aneuk yatim gadôh. Tho awak nyoe. Tho awak nyoe nyan peuriksa keudroe, hai boh peuriksa lôn. Na buet ulai. Memang han jeuet deuh teungku buet göt nyoe. Selalu saja bermasalah. Lé geutanyoe uroe nyoe tapeugah droe hamba Allah umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad meuilanya ngon buet geutanyoe. Bagaimana pertanggungjawab geutanyoe singoh uroe kiamat? Bagaimana pertanggungjawabanmu nanti di hadapan Allah? Apa yang akan engkau katakan di hadapan Rasulillah? Makanya Nabi neukheun, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumbahyang dalam dunia secara sengaja, lôn hana kutanggong jaweueb donya dan akhirat, geupeugah Rasulullah. Gata hana urusan ngon lôn. Leubeh-leubeh uroe kiamat, saya tidak bisa membantu orang yang tidak melakukan salat lima waktu. إن الله وملائكته يصلون